ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat te serye tayo itaalawas anapaulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Itatawanan day di tatangyo. May mayat sa no agsubli tayo kadagiti addim ijay nagkapwak ijay Luzon. Imbag ijay, taado ti sigod nga amam mo, kan mabalin ko apakitang danan. Asidag ka di iti lugar yo ijay, nanang? Asidag kami iti syudad. Adda kami iti sa kaanan ti bantay. Mabalin mo apag naan no sumalog ka. Anya ka di ti pagbiyagan dagiti tattaw ijay, nanang? Panagmula iti nagduduma a prutas, kandat tumapay. Ada ka di mabalin tayo amulaan ijay? Awan, ngam adda kanupay ginalawa a prutasan ako kwa ti may sa pamilya. Mangtangdanda kadagiti agtrabaho. Kaano tayo mapananang? Ay, ituloy kumutla ka di ti agadal no adda maurnong ko? Una, aginrol ka ijay. Basta maano samti kanayon a sumalog iti bantay, amapan iti pagadalan. Adda manan babayadan mi iti pagadalan, nanang. Ay una yan, kanayon lakit nga adda bayadan yun. Kaano laeng idi adda binayadam. Idi na panalawas da ijay. Apay, agsusweldo ak aya alinawas. Awan ti kwarta. Sa paagtula ti mga remedyo nga ruden. Rumbang laang. Awan lakit adda babayadan. Apay, bangko ak aya. Sa balimot nga mingi binayadak, idi nanang. Uray sa bali, isumit la ababayadan dayta. Ay, makapasuron dagita ababayadan. Talaga kasta nanang. Awan ti libre ita. Sana bali. Isaklat ta ti mga pamuspusan. Ala, aldawan, maladaw kan. Apay ang nakaawit ka pa'y lang, itirinagpot akayo. Ipan ko iti balay danana sa lod. Pagsungrod da ka no. Manungay mo ti pananggata na iti may sa arapot. Duamot arapot dahi taawit mo. Umanay na pagbayad ko iti babayadan iti eskwilaan. Isuan na sapa ka na pandita bantay ang nagkayo? Uwen, ala, umunakan tama nga na maladaw ka. Urayan ka kuma, tapno da ka duwak amagmag na. Umunakan, tatarimnak pa iti chinelas ko na pugsat. Mangkitak pa iti barot. O sige, umunak nga rodan. Darasam tapno saan ka maladaw? Insagana amin ti katulong ti kasapulam amapan ije pagadalan. Adayayam ko iti chis ita, makisalipak. Makisalip ka iti chess? Anya nga oras, taumay kabuyaan. Alas 10, mami. Bakantik day nga oras. Mangala kayon to iti pang snack, kandanom ko. Areglado, iho. Masiguradok asikamanan ti mangabak iti dayta at chess. Awan makaatiw kanyak, numaipapan iti chess, mami. Wen, iho. Agbalin kanto analatak iti chess. Isu nga ron anang bayadak iti mangisuro ken ka manipod ubing ka. Isu asyak tinala ti pagadalan ang makisalip. Makadano nakto iti Olympics, ken SEA Games. Dayta ti padpadaanak ang mapasamak, iho. Nalatak kanto. Kanayon akakaasi ka ang mga remedyo iti pagbayad mo. Nadya karamidan da ito eh. Ad-ada nga awan na sayata masakbayak. Awan met malak ka ni nanang. Tasaan ka no abinulan nga agsusweldo. Naglaing kamot nga agtaray kan aglangoy. Apay no yung kaagaplay kan ni Coach Cross, taagatleta kalaangan. Awan gastusak nga agtraining. No makita ni Coach ti potential mo, ang mga nutulungan na kapay. Nagligat mo tagbalin ng athlete. No awan tinalatak akadwam. Ngam ni Coach, nakadanon ka nun iti Olympics dagiti players na. Amok da ita. Awan mo't nga rod aramatet. Basta agpatulong ka ni Coach. No makita na ti kabaalam, amok nga iraman na kakadagiti ag-training. Nangababak kamot ako nam iti marathon. Saan ka di? Inaramat kumot lang nga pinag-enroll.
Oh, apay analiday ka dita suli. No saan ka makabayad ije pagadalan nyo, agsardeng kalaangan, tapno awan ti pagparparikutam. Sayang naisardeng ko ti agadan. Ngam awan metlaang ti usaram. O di agsardeng kan, ituloy mo to no addan ton urnong mo. Kasano nga tang agpaiso ayan, nanang? Ado met ti amok di ta nagsardeng, nagurnong da, kat intuloy da, di panagadal da. Addan sa puntuyo, nanang. Talaga nga adda, parparigatem latabagim. Kasano, nakapoy mo tuutak mo. Unay mo tandaytan, nanang. Agparparikot nga rod da taon, kastapay lati bagayo. Si kang amin tagar aramid iti bukod mo aparikot. Naglakasulbaran. Masaya nga nak iti panawon nga glabas. Nagsardengak, nanang. Imbagakit din ni nanang agsardengak nga gadal. Amom, nadamag ko nga imalis ka no iti sabali a pagadalan dagiti sigod a players ni coach. Kaya't nga taama addan iti kabarbaro a player. Inkayam amon ti bagim, ibagam asigod ka anak kikumpit iti maraton. Ay, mapantaman nga rod, kaduan nak. Imbagkan ka, kasaan ka ama nagbabain? O sige nga Rod, nakita ka nagturong iti opisina na ni coach. Naimbag abigat yu, sir. Nadamag kong agberbiro kayo kano iti players. Naimbag abigat mo, Maet. Adda ka di amam mo mga atleta? Siyak, sir. Sigod nga atletak iti Visayas. Ape adi mo intuloy. Awan nga min umdas nga usarek, no dahi ag-training kami iti sa bali a lugar, sir. Okay, kita agpay ti kabaalam. Ala, mapantayo ijay ground. Agtaray ka ta orasan ka. Makita yo, nagpartak saan ka di, sir? Well, napartak agpeso. Nakadano na dagos iti finish line. Sigod nga min nga agnanaed da iti kabambantayan, sir. Kan, nalaing kanupay nga aglangoy. O kita dagiti agap-apit iti prutas. Masapol anasaya ti kalidad dagiti prutas, tapno nangina inton ilako tayo. Una, amaw. Ada kakadwak nga agbambantay jay, amaw. Nasayaat, ngam apay adi kanapan. Kagap-gapok ija, amaw. Umay kulad amagay, no kaano nga umay ti bayar. Tapno amu may no agimpaki kamain. Kat agimpaki kayon Anya nga iti aramidan nyo. Ay, sige nga rod, amaw. Inak ibaga nga agimpaki kamain. Day talakit din tim imayam ditoy. Ha? Imay la nagdamag. Apay nga itala nagpakita kanyak ni Bernard, no sigod kay ma player. Pinilit ko, sir. Managbabain ngamin. Ken, makita amarigatan amang remedyo iti pagbayad na dito eskwelaan. Nasayat nga rod ta pinilit mo. Apay kumamabain. Awan ngamin arwatan na, sir. Awan igatang na. Ken, awan pocket money na, numapan kayo ag-training iti sabali a lugar. Naku naman nangabak idin. Apay asa naging matang iti arwaten. Iso kano ti inaramat na nag-enroll, sir? Kasta ka di. Sayang ti kinalaing na. Iso asyak ti mang train kan kuana. Tulungak. Ita tamay saka na player. Masapul atunggal malpas ti klasem. Umay kapay ag-training, ha? 30 minutos nga ag-training ka, sakbay nga agawid ka. Ag-jogging ka matan iti bigbigat. Sir, ada kami iti igid ti syudad. Magmag na kami ang sumalog iti bantay. Iso tarayan mi, akas pa nag-jogging mi. Nakisalip ka kanupa iti swimming. Pudno ka di. Sir, nangabakak idin. Gayem ko ti coach ti swimming. Nulakat sa na-conflict ti oras mo iti marathon kan swimming, mabalin apakisali pa madwa. Kasta ka di, sir? Tulungan dak man nga rod, sir? Sige, tulungan ka mga i-process ka dagiti papeles mo, tapno agbalin ka a varsity. Awan bayadam iti panagadal mo.
Agyaman ako na, sir. Nga masapul ka na ti training mo. Masapul ti disiplina. Iti may sa player, sana pulos ang mapalubusan ng agbisyo. May pari ti panagsigarilyo kan panaginom iti arak. Apay ang nagladaw ka si Mangkwet. Ay, nabanugak ang nakitangdan. Nabanuga ka nag-training, nanang. Nag-jogging ka nagawid. Nagkunang amin nga agjogging ka. Ala, agluto kan. Ag-training ka iji pagadalan. Tagbalinak nga atleta, nanang. Saan ka di asigod nga atleta ka? Uwin, ngimita, pasabali a pagadalan. Ag-training ak, tapno agbalinak nga atleta. Tapno awan bayadak. Mapan ka di manan makisalip? At danto ka di manan premium? Uwin no mga bakak, nanang. At day bagak kakadwa, atleta ni Bernard nga anak ko. Atleta? Kano kanayon ko ang makita ida iti may sabalasang nga agkuy-kuyog. Kanayon da magmag na iti bantay nga agturong iti syudad. Naira nala siguro ang nagkuyog da. Dalan nga rod, pag naanti tao. No na minsan, wano na midwa, mabalin ang naira na. Ngam no kanayon, saan ka di nga da milagro na? Anya ti kayat mo asawan, at damadi nga aramidan ti anak ko. Ay, si Kati nang ibaga iti balikas amaday. Sana siya. Imbagam itay a milagro. Apay ti milagro, dakas? Kaslakas tan ti turong ti saom. Ay, si Kala ang tinangiturong iti dakas. Ha? Awan mo't imbaga. Imbag ta nakita ka si ka, Monica. Nadamag ko nga atleta ti anak mo. Uwan ka no amo, day tatimbaga na kanya. Anya ko mga sports. Apay, nalakat agbalin nga atleta. Pangalaam ko mga iti aramaten na. Imbaga ka no ti coach na, ngadda ka no tulong ti gobyerno. Tapno makapan ti atleta iti papananda, amo. Mangnamna makalatta ka din iti tulong ti gobyerno. Day tamat nga minti ko na ti anak ko, amo. Saan ka unay nga ambisyosa? Agasto matlaang ti atleta. Amo, jay anak ko, chess player. Ha? Chess player ni Mario, amo? Katwen. Apay, ti anak mo. Adda ka di aramaten na, no adda papanan na. Nakalkal ko ti records mo. Si kamot gayam tinangabak iti napalabas a pasalip. Uwin, sir. Kailat ngamin apimanaw ti maestro mi. Nagsakit ka na? Mabalin ka makisalip iti palarong pambansa. Ha? Palarong pambansa, sir? Sika ti maysa kadag iti rumpeng nga makisalip. At dala nagbalin na parikot iti sigod a coach mo. Na heart attack gayam kano. Ngem, awan mo't aramatak, sir. No iti palarong pambansa, awan ti magastos mo. Gobyerno ti mangipaaykan ka. Kasta ka di, sir? Makisalipak mo orawan kwartak? Wen, Bernard, makita ngamin nakabaalam. Kang runan iti amin, nasingpet ken napakumbaba ka. Ala, agsolisita kadag iti kakadwak amang isurusuro ditoy. Tapno adda usare makwarta. Adda ka ditoy, sika, nga anak ni Monica. Adda ka di parikot iti kada ni Bernard, Mrs. Si kagaya, coach. Kaya't ko ang mapili ti anak ko ang makisalip para iti Olympics. Nulakat ta mga bak, Mrs. Uray mano ti ited ko iti coach na. Basta mapili lakit ti anak ko. Mga bak nga tada Mario kan Bernard, iti ay ayam anan kisalipanda. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetay ita alawas anapaulwan.
Atleta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, marigriga ti adda panagbiag da Bernard. Idinto ta addaan met da Mario. Inaramid ni Claudia ti kabaalan na. Tapno agbalin an alatak ti anak na ni Mario. Nga agbalin at chess player. Kabayatan na, tinulungan ni Sally ti gayam na ni Bernard. Tapno makastrak kas atleta. Rinaam ti coach ti kinaalibtak ni Bernard nga agtaray. Isu akinalkal na ti sigod a record da itoy. Kat dita, naamuan ti coach asigod gayam nga atleta ni Bernard. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas a napaulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. At da ka di parikot itikata ni Bernard, Mrs. Oh, da kayo matgayam dayta, coach. Kaya't ko mapili ti anak ko ang makisalit para iti Olympics. Nula kat ta mga bag, Mrs. Uray manuti itad ko iti coach na. Basta mapili lakit di. Sana mabalinday ta, Mrs. Numaduktalan da day ta panggapyo at dalagat ang ma-disqualified ti anak yun. Kasta ka di. Lipat mo na ibaga, coach. Mangrabraba kaklaag. Oh, kompleto tayo ka din. Umunig tayo amin ni Tibus. Kasano anang balin nga atleta ti anak Gemma Mirmiraot ani Monica. At dadamag iti pagadalan. Nga isukano ti kalaingan nga agtaray iti grupo da, mami. Day talakot taray. O masapul asaan ka apaabakan ko na. Nalalaing kamot lang ngam iso. Sabali ti pakisalipan na, mami. Sabali akmet. Uray sabali. Tano mga baka, kaawatan ang nalalaing ka ngam iso. Numaabak iti pakisalipan na nga ay ayam. Sika ti kalaingan. Mami, sa anak pa'y anababag. Ita ka di pa'y? Iso nga rod amang namnamak amang abak ka man. Adak pa'y akanayo na kanwang. Iso ang mabuyak amin nga ay ayam mo. Awan ka di kadwa ni Bernard, mami. Pangalaan ngay ni Monica iti pagpasahin na asumurot. Imbag kanyak taad na pagbayad ko asumurot kan ka. Masabat ko ti babae akanayon akakuyog ni Bernard. Kapinanom ka din ni Bernard, basang. Ha? Kapinano? Kunayo, nana? Apay nadamag yo? Nadamag ko laang mat. Dakas ka di ti agdamag o kapinanom. Kanayon mo nga min akakuyog. Agkadalan kami, nana. Madi ka di ti kanayon mi apanagkuyog? Ay, awan mo tinbagak amad Di na magkulaang. Apay nga awan ni Bernard. Napan nakisalip, nana. Barang mga kat itandudo na ti rehiyon tayo. Adda ka di magunggunana, iti panagbalin na nga atleta. No palarong pambansa, basit pa'y nana. Ngam no makadano nan iti Olympics kan SEA Games, medyo dakkel matanday ta, nana. Kunak no bumaknang dagiti atleta, saan mo't gayam? Oray saan abumaknang, nulakat libre ti panagadal na. Dakkelan atulong iti masaknan nga awan pagadal na. Apay nga addabak na, at arigagayan na pa'y ti agbalin nga atleta. Tingamin da duma, tari kagayan da, ti kinalatak tinagan da. Nalatak nga men, tinagan ti may isang atleta. Ado dagiti incentives ama ipaikang kuana.
Iso ka de, nga ka gumaan ti amo tayo, nga ag-chess player ti anak na. Di tayo amaw no, niya iti panunok na. Nasa una nga main, nalatak to tinagan ti anak na, no makadanon iti Olympics kan SEA Games. Iswa nasaok at ikinalatak ti tarigagayan ti daduma. Kasano nga tamat ti lumatak iti gimong? Ay nalatakkan dito'y barangay tayo, gapu iti kinalaing mo nga agchismis. Inton malampay lang ti pasalip iti marathon. Ay, mabalin la kumaadwa ti pakisalipam, Bernard. Mayat kuma nga isalip da ka iti linnanguyan kan tinarayan. Ang saan ka numat ang mabalin? Mabalin la kuma, sir. Sana bale, lalaingam. Inton Olympics, mabalin mon ti makisalip iti duwa nga ayam. Ang no ditoy, saan pa ang mabalin? Numangaba ka ditoy, sika ti ipan mi iti Olympics. Lalaingak, sir. Wala, agsagana kan Bernard. Mapantanto iti pakaangayan ti pasalip inton malpas ti pangaldaw. Anya jay pagsasaritaan dagiti coach. No ko makanumabalin, duha nga ay ayam ti pakisalipan ni Bernard. Diyak ka mo, mami. Diyak ngamin na pan iji ayan dagiti coach. Isugayam ngay nasitgan ti may sa coach ni Bernard itay. Apay, asino launay dayjay a Bernard? Player lang aruden iti tinarayan? Kayat namanen a makiswimming? Isumat ti mabannog, mami. Saan mo tasika? No kano ngamin mga bak, kat dayaw ti pagadalan mi, mami. Apay, masigurado da ka di a mga habak dayjay a Bernard? Kunada mat analaing, mami. Ngata? Amangan mat no mangan itikilaban ti paglaingan na. Aduda amang ibagbaga, anapartak kano atumaray, mami. Agsagana kan Mario, ingkayon iti pakaangayan ti chess. Da kayon ti agayayam. Awan, sir, inakon. Coach, mapanak mo't iti diso, mabalin ko ang makita ti anak ko. Numabalin la ko mga agyanak iti asidag na. Saan mo't nga ron mabalin? Iparit dati kasta, Mrs. Paidam dakit di Sanda kaya ta crowded ti pakaangayan ti pasalip, Mrs. Sana bale, mabuya yumot iti monitor. Kan mabuya yumot lang iti TV. Ta i-cover ti media daytoy. Sayang. Sapay ko mga rod, tada umay, kat mabuya ti anak ko iti TV. Hala, umay kan, Mario. Mapantan iti pakaangayan ti torneo. Wanya Bernard, nakasagana ka din. Mapantan iti oval. Uwin, sir. Laglagi pang ti biling ko kan ka. Ag-concentrate ka iti laban mo. Uwin, sir. Di ka paalilaw kadag iti strategy ti daduma. Kaya naganad ka kadag iti bad tactics ti daduma players. Ipamaysam ti tumaray tapno makadanon ka iti finish line. Ika gumaak, sir. Okay. Good luck, Bernard. Thank you, sir. Saan ko makita dito iti pagayayaman ti anak ko iti chess? Ado ti makalingad. Sapay nagpudot ditoy. Inakman biit ijarwar. Adda dagiti atleta ang nakalinya iti oval. Nakasagana da para iti ayam at track and field. Umasinagak man. Ni Bernard J. Maysa. Iso ti kadaanan ti rubber shoes. Nakakubuda ang nakasaganan at umaray.
Urayan dalangan ti panagsultip ti mangibaga nga agtaraydan. Sige, Bernard! Tagay! Bernard! Kasla ang tartaray amusang iti kabakiran. Anyat klase a tao day dyan. Ay, linabsan na amin ang kakadwana ang nakisalip. Sige, Bernard! At, ne, Takan iti asidip ti finish line! Pag-iden! nagpartak at talaga. Pinugsat ng tinay Kabil Alinas iti finish line. Isutiin mo na. Nakit di kita at di anak ko. Ay, sigurado ang mga bakman. Apay ngay. Matan-awak dito'y tawa. Bumasbasit mo ti piya sa ti anak ko. O delikadon sa mo na. Madinay to yan. Ah, ay, apros ni Mario iti ulo na. Ang kalingatanan. Ay, apay ngay. Ay, marigatanan ti anak ko. Kat no naglaing ti anak ko. Awan pa'y nakaabakan na. At awanan. Nagdumugan ni Mario. Natiliwan tiking na. Salbag na dya kalaman na. Awanan. Kasanupay ang makapan iti Olympics. Awanan at talaga. Sa dino ka di tinakay kamangam, adayon sama kabsat, Ijay Bisayas, kabsat. may sagayam ka nga atleta di anak mau. Wen, kunak no saan ang mabalin nga agatleta. Mabalin matgayam. Ay, nasapa ka mo't anabalo nga rod kabsat. Anyat impatay ti asawam ngay. Kanser iti bituka. Saan nan analasatan. Ay, anyang impet tinagbibiyagan nyo ijay Bisayas. Nagtrabaho iti kupraan. Datayo tinangabak iti tinarayan. Asinagman kan adayo. Naala amin ni Bernard ti pamadayaw. Congrats! Ado ti inabak ni Bernard. Umadanin ti Olympics. Ni Bernard ti mapili ang makisalip manen. Sa dino ka di ti pakaangayan na, sir? Ti ko na dagat ijay Paris. Ha? Ngem padaanan tayo no adapay sabali nga ipagadar. Amang ano sana ka makadanon iti adayo apagilyan, sir? Apay kid dinasaan. Iti dayta kinalaing mo. Dayta ti mangitundagan ka iti adayo a lugar. Amoy mo ti parikot ko, sir. Adda mang sponsor kadag iti mapan iti Olympics. Ha? Makapanak iti pakaangayan ti Olympics, sir? Agsipod ta si kati champion. Rumbang lang si kati mapili ang makisalip iti Olympics. Makaungot nga mawag ti amo tayo. Agimpake tayo kanumot iti prutas. Tapay, ang makaungat. Takmawatan. Awamot basol tayo. Apay, kinan tayo ay dagiti prutas kat saan mat. Tiyatap ko. Naabak siguro ni Mario isong agpupudot. Ang mga no pangipapasan na tayo manan iti pungtot na inton sumangpal. Ay, lakit di Nagmading amin ti ugali ti amo tayo. Nangabakak nanang. At danto ka nung itid akas gungunak ko na ni sir. Kat ni Mario, makapan ka di iti Olympics ako na ti inana. Naabak mo't ka no? Kano? Apay, di mo nakita. Saan ka di nga agkakadwa kayo? Sa bali ngamin tinakaangayan ti maraton, nanang. Sa bali mo tinakaangayan ti chess. Sapay ninamnama ti inana, ang makapan ti anak na iti Olympics. Kayat ko kadi ang makapanak iti Olympics, nanang. Pangalaan tayo matngay iti aramatem. Adda ka nung dagiti agi sponsor, nanang. Isagot ko kan katibaligik, Sally. Apay siya ti pangisagutam. Saan ka di arumbang ani nanang mo? Sana ka nagbalin nga atleta. O sana agapukin ka. Utang ko kan kati amin. Ay, sus! Kaya't ka lang matatulungan. Napatag ka ngamin, kas gayam ko. Si kati kapatgan kanyak. Si kati kapatgan na gayem.
Kablaawan ka, tasi ka kano ti mapan iti Olympics. Bernard, nakasaritak ti coach ti basketball. Aginsayo ka kanong ag-basketball. Kasanon ti marathon, sir? Nalaing kan ngagtaray. Kanayon kamat ngag-jogging. Kanayon ka ngagtaray ti kapambantayan. Iso amay mayat manhen, no lumaing ka ngag-shoot. Kahit kuno ti ag-basketball, sir? No lumaing ka iti basketball, ado ti kompetisyon ang mabalin mo apakisalipan. Sige man nga rod, sir. Padasak man mat ti sa balingay ayam. Anyan tungata ti pagbanagan ni Bernard. Papagayam, di uliwayan adenggen, ti tuloy ti seryetayo itaalawas anapaulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagbaligi ni Bernard iti ayayam ang nakisalipan na. Idinto tanapaay mat ni Mario, iti chess. Naibaga ti coach kan ni Bernard. Amay santo da ito'y asumabak, iti Olympics. Iti may sang aldaw, addain singasing ni Coach Cruz, kan ni Bernard. Papagayam, denggan tituloy ti seryetayo itaalawas anapaulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Kahit kumot nga padasan ti ag-basketball, sir? No lumaing ka iti basketball, adu a kompetisyon ti mabalin mo apakisalipan. Sige, sir. Padasik man tagin sayo ti basketball? Good. Ibagak iti gayem ko a coach ti basketball. Tamang rugi ka nga aginsayo. Sige, sir. Nakasagana ak. No kanayon ka natulnog kan disiplinado, nasaya at to ti masakbayam, Bernard. Apay, anya nga oras ti iruruar mo di pagadalan. Nasipngoten. Naginsayo ak ngamin, nanang. Insayo manan. Saan ka di akal-kalpas ti pan nakisalit mo? Aginsayo ak kanong ag-basketball. Nagado ka daytan. Apay, addan to nga tamagunod mo dita. May mayat pa hingam tinarayan, nanang. Ngata, saan nga tangar aramaten nakalaang dagita mangibagbaga nga aginsayo ka? Saan, nanang? Sana mabalin nga ramidin daday ta. Nasaya at nga rod no kasta. Ngam no awan matlati magimulam ka dagita. Nasaysaya at no agawid ka na dagos tapno makakayo ka mo. Ikagumaak, nanang. Aginsayo ak. Parang dayto yan, tipagrugyan, tipaglungawan tayo. Saan nga taanagan mula ang tilumatak? Ngam awan met karga tabitukam. Parbangon pay laeng, ngam nakalinti ka, apay, papanam. Inakagkayo, nanang. Agurnongak iti para rubber shoes. Apay, addamang gatang iti kaywam. Wen, ket agurnongak. Ilakok dagiti kayo. Tagumata iti sapatos. Ay, parigaten na ka dahi tayo bagbagam a coach mo. Tapati parbangon, ingkaagpidpidot itinaspak asang ati kayo di tabantay. Siyak mo ti mausar iti sapatos. Saan adag iti coach? Saan ka pa yan ang makaawat? Imbagak aya a coach ti mga ramat. Sige, nanang. Inlakon tatno jak maladaw. Apay naglaladot ka. Madpadi ka di tibagim? Nabanugak lang iti ensayo di kalman. Kan sinapak tinapan nagkayo. Gumatangak ngamin iti sapatos ko apag ensayok. Rubber shoes ti kayat mo asawan? Wen, daan ngaminan ti usar ko. Ay, wen gayam. Saan ka din na umadanin ti kasangay mo? O madanin aya? Ni,
Jak pa ikat mapupuutan ti panawan. Makumikumak ngamin. Agi na nakamat ngamin, Saan ka kanayon nga agbannog? Agyaman nak ha. Ore kas kasano. Sikat imang pumpunos kadagiti dagansen ko. Kasanuak nga tanawan ka. Ay sus, unay kat daytan apo nas ti dagansen. Pud mo timbaga. Ore kasanot mannog kandiday ko. Noda ka. Makaginawa ak. Awan ka din pagsungrod yaw. Ta nakita ka dapat nagkayo di anak mo, idi parbangawn. Ne. Apay asursurutem ti anak ko iti parbangon. Anya ti panggap mo kan kuana. Nambarak amang surot iti anak mo, idi bantay, iti parbangawn. Kano ka ibagbagam anak itam ti anak ko iti parbangon. Ita ibagam anambaram. Napanak iti kabangibang apurok, iti kabsat ko masakit. Apay nga rod nga daka dito inukunam anapan ka. Napanak nga rod, idi malam, kat namarbango na ka nagsoblay. Iso anak itam ti anak ko, kasta ka de. Kasta nga rod! Idi nakitam, dinamag mo kumakan kwa na, no pagsungrod me, ti kinayo na. Siyak ka ti pagdamaga mo. Nakasaganan ti makan ije lamisaan. Ing kamanganan, taing kaagiskwela. Makapasalot mo't, mami. Nabakak ngamin iti pasalip. Sana ko na makapan iti Olympics. Addan tumanan. Ubing ka pa'y mat. Kanun tupay, mami. Awanan tinamnamak ang makadanon iti SEA Games. Ay, masurunak mat nga rod iti kalaban mo. Inabak na kakit din. Ison ti adanam naman na makadanon iti Olympics kan SEA Games. Sayang nga talaga, mami. Sana bale, iho. Makapan ka kadagiti agduduma apagilyan no makaturpos ka iti panagadal mo. Uwan, mami. No makadalak, mapanak iti sabali a pagilyan. Iso nga igaed mo ti agadal. Taadamot aramatem a kwarta nga agadal. Imbag pa'y ni Bernard. Tamapan iti Olympics. Ngam saan mo't la makapan iti agduduma apagilyan. Tawan kwartada akas kadata. Apay ngay, asaan amakapan ni Mario ije Olympics, among. Ay, sinaurda ngamin ti anak ko. Naglaing ti anak ko? Hanggang, sana bale? Tamakapan lata ti anak ko, iti agduduma apagilyan, no kayat na. Mapansamot ka no ni Bernard, amaw. Iti lang pakaangayan ti pasalip ti pakadanunan na. Angam ti anak ko, adu apagilyan to ti mabalin ko apangibaunan ken kuhana. Wan metkit di taado ti kwartam, amaw. Iso nga uray mangabak ni Bernard iti pasalip iti Olympics. Di na maartapan ti kwarta ni Mario nga anak ko. Sa bagay, amaw. Nalawa mo ti pagapitan nyo kadag iti prutas, kanda dumapay a produkto ti farm yaw. Talaga Iso nga uray makapan ni Bernard ijay abroad ita. Di na kami lata maartapan. Uray nalatak to tinagan na, no awan mo't kwarta na. Nako na kanyak ti coach yu iti basketball, agapo iti determinasyon mo, napartak ka nakasursuro. Nalaing ka kanumeten nga ag-shoot. Nakiayam makadagiti kabataan ti barangay, sir. Isu matlagayam. Ala, sursuruam amin dagiti paglintigan ti basketball. Tapno ad-adda ang makasursuro ka. Wan gayam, sir. Ado dagiti kabarbarwa paganurutan. Asaan mi nasurot, kabayatan ti panagayayam mi. Agsipod tawan ti kotsyo amang isuro. Da kayo latan ti nagayayam. Wan, sir. Kat namuak dagiti new rules iti basketball. Ala, inton sumabak ti team tayo, isurot da ka kas reserve player. Tasikanto ti substitute no adati mabannog. Sige, sir. Ay,
Damok ti makibasketball. Isa, medyo agnervyosak. Anya ka diti imbagakan ka ni Mr. Cruz. Agbalin na kano a reserve player. No sumabak ti team iti kompetisyon, iti agdudumang universidad. Ngam apay akasla naliday ka. Saan ka di arumbang amaragsakan ka? Awan ngamin nakasaganang arwatek. Wen gayam, nalipatak nga intad kan ka ti rubber shoes nga impaw iti kabagyak. Itad kon akasagot ko iti umada ni apa nagkasangay mo. Adto yo. Rubber shoes? Wan. Sige, lukatam. Pakitaam no kayat mo matlaang. Wan, agyamanak Ay, sige ta kita agman. Hoy, nagpintas Agyamanak ka ha. Amo matalaga ti size ti sapatos ko. Anya day ta insangpot mo, makan? Saan na nang? Sapatos da ito Pusarak iti basketball. Nangalaam iti inggatang mo. Kat saan mo pa'y matanalako ti kinayom. Insagot da kanyak. Imbag man, ta sinagutan da ka iti sapatos. Wala nang. Gayem ko tinang isagot kanyak. Kanayon nakatulungan. Iyam amunak tumanmat kan kwa na. Wen, talaga yam amok to kada kayo. Intundum tang ti umno a panawan. Anya? Ay, anak mo sino itayan ti magmag na iti asidag. Si kamag gaya, Maryaw. Sa anak ngamin na makaid na ijay balay, tata. Naglaing ka iti Chase. Ang mapay ngay anaabak ka. Kunan ni mami, alinukudak ka no. Ha? Diyak matamun wapay. Talaga kas jay tay ayam. Ada maabak, ada mo't mga bak. Awan pa'y kid din ganas ko nga gay ayam. Saan arumbang amaupay ka barok? Ubing ka pa'y mat. Nulakat ibagati ko siya, alumabanak manan. Adamanan ay ayam yo iti basketball. Lalay nga ma. Wen, parakan ka. Sayang, ta-reserve lang. Ada ka numot umay a cameraman kan TV host. Ay, kasanungay no awan nagpasukat kanyak. Di saan dak makita iti TV? Ha? Awan nga ta? Di tayo mo tayo mapasamak. Numayat tayo ayam dagiti players. Saan da basta isabak ti agdadamo akas kanyak? Ay, kasta ka di? Kunak no agay ayam kan. Awan ngamin klasek iti dayjay nga oras. Umayak ko ma, tauray mangiyawa taklaang iti danom nga inumam. Na-injury ti may sakadwa tayo. Imbaga kini coach apadasan na ka. Lalaing ma. Ikagumahak, sir. Sir, sumabak ka din ni Bernard? Kini daw ko nga rod iti coach na bareng numaya ti panagay-ayam na. Kat saan tulangan na substitute. Lalaingam nga rod Bernard. Gundaway mo dayto yan. Barang agbalin kan a basketball player. Sige, ikarkararag mo Ala, ingkan, good luck iti ayam mo. Wan, sir. Agyaman na. Kitaan, sir. Kanayon nga isip yung muna iti court da. Kanayon da pa'y nga ipasakan kwa na ti bola. Shoot mo tadagos. Saan na ka nagkamalian ang irekomenda kan kwa na? Adong tinay-shoot ni Bernard, sir. At alaki tinasayat ang masakbayan na iti sports. Sapay ko ma, sir. Tap no agbali mo ti panagbiag da. No agbalin a basketball player. Talaga nga da potential na. No agtalinaad ang napakumbaba, agbaling ilakit di. Nasingpati gayam ko, sir. Ikang kagumaan na ti makaalam. Nga uray awan pulos kabailan ti inana. Anya ka di ti trabaho ti inana? Konforme ati pakitang tangdanan na, sir. Awan permanente at trabaho na. Mayat ti performance mo. Damong pailang ti sumabak ngam ado ti shoot mo. Kablaawan ka, Bernard. Ay na, naglaing ka. Agyaman iti support tayo. Mayat lagi ti masakbayan, Bernard. Saan ka ko mga agbaliw iti kinapakumbabam? Awan pa'y mabaling nga ipanakil ko, sir. Saan pa yan anay basketball player? Ala, pagsaritaan mi daytoy kadagiti mangidada ulo iti basketball team tayo. Nakita da ti potential mo.
Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetayo itaalawas ang napaulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inalukoy ni Mr. Cruz ni Bernard nga ginsayo iti basketball. Ingkagumaan ni Bernard tinaginsayo. Kat dita, dagus met ang nakasursuro. Inalada nga rod kas extra. Iti aldaw ti panagayayam da. Insabak da ni Bernard. Kat dita, dinayaw da ti kinalaing nang agayayam. Naibaga ti coach, apagsaritaan da ti maipapan iti panagbalin ni Bernard. Amaysa a player ti basketball. Papagayam, denggen tituloy ti seryetayo itaalawas ang napaulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Awan pa'y mabalin ko nga ipanakil, sir. Sana payanaan ana basketball player. Ala, pagsasaritaan mi daytoy kadagiti mga idada ulo iti basketball team tayo. Nakita da mo ti potential mo. Kaya't dak nga ta maibilang iti team, sir. Awan dua-dua ha. Damong pailang ti sumabak ngem ado ti puntos mo. Jak namnamaan na makaayamak. Aging gat nalpas ti game, sir. Isu anagasat ka. Kaya't kablaawan ka. Agsasaruno ti pananghabak mo kadagiti pakisalsalipam. Agyaman ak unakin ka, sir. Adda kalatamang tultulong kanyak. Kasta ak kadagiti nasisingpet ken natulnog a players ko. Adda ka din nasaya at anagunod mo itinapanam anagay ayamam. Nangabak kami, nanang. Adda inted da kas gunggunak. Kat aramatam ka di amin day tayo ti pagadalan. Jak maramat amin. Talibre mo ti tuition fee, ta varsity ak. Anya nga rod nga iti pangaramatam iti dayta. Basta ito'y kalapaw tayo. Iso ngayon kay gumatang iti materyales. Ah, materyales ti. Pagbalay, ipadakkel tayo kumaday ito'y balay. Tapno sana kalapaw. Ha? Apay, dakkel ti tangdan mo, anak ko? Adamit, saan unay adakkel, nanang? Si kamot ti masabat ko, papanam ka day. Ay na, inak gumatang iti pagpamerienda kadagiti trabahador. Asino tinangibaon ken ka gumatang iti merienda ti trabahador. Awan tinangibaon kanya. Trabahador ko ti pagmerienda. Anya? Trabahador mo? Ah, nagbalin ka kadin nga amo? Pagmerienda aklaang mat dagiti karpintero. Karpentero? Kayat mo asawan. Balayyo ti maipatpatakdar iti asidag ti kalapaw yo? Wen, balay me. Mayat mo tirabak mo ah. Ibagam abalay mo ti ipatpatakdar da? Ay na, awan mabalin ko no di ka mamati. Sige, ditakan, tayo nako. Agpaiso nga ta abalay da mo ni kanti ipatpatakdar da iti asidag ti kalapaw da. Ay, kit solar damot ijay. Di kaawatan na balay da. Saan nga ta nga inlako da dayjay sular da? Saan mo it? Ta, dayjay lang mo tinabate adagada. No agpaiso abalay da, pangalaan da kumamot nga iti pagpatakder da. Ay, kit damag ko nga ron, anangabak ka no titim ni Bernard. Nakibasketball da. Basketball only? Makabalay? Ay sos, dakkel ti kwarta ti basketballista. Nang runan ano, player ti NBA. Wow, kasta nga ta. Ay kat nagasat nga rod ni Monica, taada anak na a basketballista. Ay talaga, nagasat ah. Saan ka
ka di amarigatan nga agad-adal? Kabayatan ti panagayaya mo iti basketball? Saan? No, da kalakit da ka na yun ang mga dingay kanyak. Nalabos samot day na. Apay, malidliday kalaunay? Awan umapay kanyak aliday. No, kanayon nga adda ka iti sibay ko. Naragsakan siguro ni nanang mo, idinangaba ka iti basketball, anya. Imbaga ka gumatang iti materyales. Tapadakkelin ni bas iti kalapaw mi. Diyay to nga rod balayo ti pakalaglagi pam iti naawat mo, iti panangabak yo iti basketball. Wala, oras na dakkel. Inutak apadakkelan ti balay mi. No, addan to kwartak manan. Ay, agyaman na kiti Diyos, ta saanan akas idi ti panagrigrigat mo. Daytoy kat gapo iti tulong mo. Agsagana ka, Bernard. Sumabak kan iti Olympics. Umadanin amang rugi. Sapay nagastok ti kwarta nga intadyo. Manipod iti basketball. Nangaramatam iti kwarta. Impatarimahan ko ti kalapaw mi, sir. Mayat day taan nangaramatam. Ala, saan mo apagdanagan ti aramatam taad da sponsor mo iti Olympics? Ay, makadano na kun iti sabali apagilyan. Babayan iti kina-atletak, sir. Kastak met idi. Marigrigat kami met. Ngem babaan iti kina-atletak, nakaturpusak iti panagadal ko. Nakapanak pa iti nagduduma apagilyan. Nabayag kayo na, coach? Manipod na nga abakak kadagiti nakisalipak a games, nagbalin akon a coach ti sports. Mabalin kamit nga agbalin a coach iti masakbayan no kayat mo. Naggasat kat ni Monica tanaadan iti atleta nga anak. Atleta laeng, naggasatan. Agpatpatakder da pa iti balayda. Nalakano ni Bernarday jay babaan iti kinaatleta na amaw. Manumat laeng ngay tinaala na akas atleta. Basit? Umadani ka no ti ipapan na iti pakaangayan ti Olympics. Ay, saan ko lang nga apalan? Ay, ada kwartak. Mabalin ko mat nga ibaon ti anak ko. Iti agduduma apagilian. Wan matkit di amo. Mabalin mo nga aramatan ti kwartam. Wan Ang ni Monica. Anya ngay ti aramaten na. Makapan ti anak na iti sabali apagilian nga awan apulos gastos na amo. Agdinamag ti nakisalip ni Bernard iti Olympics. Mapankan tumat iti sabali apagilian. Atiwam tumat lang dayjay a Bernard. Apalak dayjay a Bernard. Player pa yan iti basketball. Pagin sayo unda pa iti swimming. Para kano iti Olympics. Tanangab-abak kano idin. Asino launay dayjay a Bernard? Tanagado ti agtalakan kuha na a coach? Kasjayak kumamot iti kinalaing. Ado ti paglaingan na. Saan arumbang nga apalam, iho? Ado ti kwarta kan sa nikwata. Ngam da Bernard, awan sa nikwada. Uray marigrigat da. Tado ti agtalak iti kabailan na, mami. Nakapapal. Anya? Saan arumbang apaapektaran ka? Saan arumbang nga umapal ka? Kasano ko mami? Nagasat, numangabak manen iti Olympics. Ay na, malmalpasan ti balay tayo anak ko. Saanin nakalapaw. Ikaranag tayo ang mga bakak manan iti Olympics. Tap na mapadakkel tayo pa'y nanang. Adda ka di kas iti inted da, idinakibasketball ka, anak ko. Dakdakkel nanang. Iso ngay daw dawat tayo ta mga bakak ko ma. Ala, agin sayo ka nga rod anaimbag. Dakkel mo't gayam ti maalam iti kinaatletam. Wala nang. Sapay ko ma. Tauray sana gold medal. Basta da kumamat. Ikagumaam a gold medal ti maalam. Uray bronze lang nanang. Naragsaka ko ngam ti awan. Sa bagay, ado ti mapan iti Olympics, asaan a makagunod a pulos iti medalya.
Agan-anad ka no, da kayon ton ije pakaangayan ti Olympics. Kastamat kan ka dito eh. Agan-anad ka mata ka na yon. Awan ti pakaan-anwak dito Bernard. Si Kaket di sa bali apagilyan ti papanan nyo. Agan-anak para kan ka. Ken, ninanang, ken dagiti kakabsat ko. Naggasat ti pamilyam, taipatpatag mo ida. Araramida kami dagitoy. Para kadakwada. Ken para iti masakbayan mi. Ikararag ko ti baligim. Sapay ko ma, tamatunoy mo day taara paap mo para iti pamilyam. Intundum tang ti umna panawan. Adan to ipudnok ken ka. Anya ka di day tangay pudnong. Intundum tang ati panawan. Saan pa nga ita? Kanayon ko manin ang makita di anak ni Monica, kan di babae nga agnagan iti Sally. Girlfriend na ka di kun kunam akakuykuyog na. Ay, diya ka mo, amaw. Ngam kunamot ni Sally, akaadalan na ka no, amaw. Ay, kastala ang tisao dagiti agtutubo ita. Ang puo tamtoy ibagak. Ti kuyog-kuyog, pakaalaan iti sikog. Unay kat daytan, napakaalaan iti sikog. Agpay sumat ti kunak. Uray kita agsikog to dayjay ababae. Sa bagay, no kanayon nga agkuyog ti babae kan lalaki, awan papanan na no di agsikog ti babae. Wen dayta ti mapasamak to. Tati kanayon nga agkuyog, adda milagro nga aramiden da. Mamati akmat di ta imbagam, amaw. Saan asan to ni Bernard tapno di natuktokan ti umasidag nga irey? Imbag ta nagkita ta dito'y dalan. At dakat madamdamag ko, a girlfriend ka no ni Bernard, ti kanayon na akakuykuyog amapan iti pagadalan. Asino day ta babae? No jak agbidot, sile tinagan na. Amangan pa'y kano no masikog. Asino tinakadamakam? Saanan anas kan amamwam no asino tinangibaga, taaduda, day tati agwarwara sa damag. Awan matimbagbaga ti anak ko a girlfriend na. Kanayon ko ida makita nga agkuyog, oray sumipngat. Ngam nasingpet ti anak ko. Saan na amaaramid ti bagbagam? Mga nusingpet kitab mo ti anak mo. Apay nga rod ako nada amasikog ti kanayon na kakuyog. Imbag ta simangpet kan si kaasingpet kitab. Nanang, anya ti sasawon nyo? Agpaiso ka di amasikog ti agnagan iti Sally a girlfriend mo. Anya? Awan girlfriend ko nanang. Kaadalak lang ni Sally. Kasano ko maamasikog, kat awan mo't asawa na. Si kangarod ka no tinang sikog kuna ni Anita. Asino ti patyon nyo? Ni Nana Anita, wano siya. Kayat mo asawan. Chismis laang tinaidanon kanyak, anak ko. Wala nang. Iso adi kay mamatpate, kadagita chismosa. Saan ka di nakadanon kadananang mo ti madi at chismis, Sally? Anya ka di day ta chismis. Ladingida, madi da ito'y para kan ka. Aramid ti tao, asiping ti dila na. Saan ka maawatan? Ilawlawag mo man. Nakaungot nga ro din nanang. Taindanon da kan kwa na. Asinikugan ka kano? Anya? Ay, unay mo tan. Nagdakas mo tan, di pa nagkikita da kanyak. Bayangan, aramid lang ti salawasaw at tao da ita. Kasano no makadanon day ta chismis kanina anang ko. Sigurado lakit ting agdarum day jay. Ni kanunana Anita, tinaggapuan da ita chismis. Ibagak kanina nang day toy. Ibaga masan apod no. Tapno inton makadanon kan kuha na ti damag. Sana maklaat. Agyaman ak tayong bagam adagos kanya ka, Bernard. Unak na ibaga kanina nang ko. Sakbay ang makadanon kan kwa na day ta at chismis. Lumabasak pa, dito'y arubayan niyo, Monica. Sakbay alumabas ka. Sika tinakaibaga kanyak, asinikugan ti anak ko, ti kaadalan na. Kwa. Agdarom ka no ti nana.
Sikat ti agsungbat no asino tinakaibagakan ka. Agdarom. Apay kagdarom. Agsipod ta saan matapod no. Pinadakes yo ti anak na, kan ti anak ko. Kwa, daytay, nagsaritaan milaang mat kan ni Amo Claudia, ti may papaniti na itaabanan. Asino nga rod kada kayo tinangaramid iti istorya? Kwa, naku na ni Amo, at ikano kanayon nga agkuyog, pakaalaan iti sikog. Apay nga rod at imbagam kat masikog. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryetayo itaalawas a napaulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nangabak ti team ni Bernard iti basketball, kat adamat na awat da akas gunggunada. Naragsakan ni Monica, iti imbagan ni Bernard, amang ipatakder da iti balay, akasukat ti kalapawda. Iti sabali abangir, nakariknamat da Mario ken Claudia, iti apal ken ni Bernard. Gapo, iti panagbaligi na. Iti may sangal daw, indanon ni Anita ken ni Monica ti chismis, asinikugan ni Bernard ni Sally, akaadalan na. Papagayam, denggan tituloy tay seryetayo itaalawas a napaulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Asino nga rod kada kayo tinangaramid iti istorya? Kwa, naku na ni Amo, ati kano kanayon nga agkuyog, pakaalaan iti sikog. Apay nga rod at imbagam kat masikog. Rabak ko laang mo't, Saan anasaya at day tarabak? Padaksam ki din ti masaknan. Ala, urayam apaayaban da ka iti husgado. Saan kumamot, pakawanan dahak. Ti ina ni Sally ti pagkidawam iti pamakawan, taiso ti agdarom. Kwa, no kasapulan nga inak agparintumang, tapno di naklay darom aramidag. Day tati maalala ti chismosa akaskan ka. Ah, Ingkag pakpakaasi iti ina ni Sally. Napan kanumot nagpakpakasi ni Anita iti ina ni Sally, tapno di na idarom. Apay kuma nga idarom na. Indanon na kanukan ni Monica asinikugan ni Bernard ni Silay. Nagsaritaan mila nga amangan no masikugan. Indanonan amasikog. Pati si kaamaw. Inatap mo ang masikugay. Imbaga na akanayon da kano nga agkuyog. Imbagakmat at ikuyog-kuyog. Pakaalaan iti sikog. Ay, kastagayam. Ang indanon namot ang masikugan ni Silay. Sinubraan natin nagchismis. Kasta magayam. Pag madyan na ka tinakaro at chismosa, tadi na malapdan tingiwat na amo. Kat, pinakawan ka diti ina ni Sally. Una ta, nagparparintumang kanumay amaw. Anya ngay nga rudan ti itsura na nagparintumang. Ano siyak? Jak lakit di kayat ti agparintumang iti sango ti may sa tao. Pakawan? Kunam nga asidagan ti ipapan mo iti sabali a pagilian. Matuloy ka di mo laang. Wala nang, isuwa ka na yung ti ensayo. Anyamat nga sport ti pakisalipam nga yan ako. Imbaga ti coach, ano saan nga gidan dagiti event, marathon kan swimming. Makisalipak iti duwang nga event. Mabalin ka diti kasta? Uwan kanumat, nanang. Awan pa'y matkit diti nangatiw kan ka, idi nakisalip ka kadagita anak ko. No dito'y pagilyan tayo. Angam sa balimot iji apagilyan.
Ado tinalaing ijay ngam siyak. Nga ta, ay lalaingam nga rod Madanagan nanang. Masigurado ka nalalaing. Dagiti aggapoy ti agduduma apagilyan. Sally, nagapa kayo kadi itigayem mo ani Bernard? Pagkunaan nyo matanaga pa kami, sir. Kunak no nagapa kayo. Ala, urayam amalpas ti training na. Katagkuyog kayo nga agawid. Saan pa'y siguro ita, sir? Nasipngot-mat nga mina no agawid. Iso nga imbaga na nga umunaak ka nun. Uray iti bigat. Madlaw ko asaan kayo nga kuykuyog. Nasapa nga min nga agjaging ije bantay, sakbay nga umay diti pagadalan, sir. Ala, sapay ko mga rod. Tamasupapakan ti ado arigrigat na. Day tati kanayon ko nga ikarkararag, sir. Sapay ko matagbaligi. Tapno agbaliw mayat ti panagbiagda. Bernard, nangan ka din? Saan pa Inuray ko analpas ti klasem. Taggid dantan. Nagbalon ka di? Intalamanganan ije kantin. Diyak namin nagbalon. Inlakam ko iti balon ko. Mapantay di sirok ti kayo. Presko ijay ti angin. Ijay ta amangan. Apay mat nga inlakam nak. Saan mo matakasangay Ado nga mintin na po'y kan masida. Inadukting karga iti pagbalunak. Intan, Apay, anya ka di masida ko na. intuno alamas kan pakbat. Wow! Ti paborito. Sige, inta nga ruden. Sika ka di nagluto ka dagitoy, Bernard? Ninanang, nasapa nagluto iti bigat. Saan akas iti sigod, anya? Asikapay ti agluto, sakbay nga umay ka diti pagadalan. Manipod agin ensayo para iti Olympics. Isunti aglutluto. Nagbaliw nga ruden, no kasta? Dakkel ti nagbaliwan na. Saan pa'y unay ang anaungat? Saan pa'y unay ang mabanbanog? No kasta, banog na nga rod ti makagapo, no apay anaungat idi. Siguro. Manipod adamal alak iti basketball. Saanin ang mapan makitang tangdan. Imbagak alabaan na laangan dagiti lupot mi. Nalabit nga stress nga rod ti makagapo. Iso na pudot ti ulo na idi. Alakit din, mangantan. Di ka mo't umayan ije bodega ti prutas. Bimak nang kakadain? Saanan ang masangot ti anak ko alabaan dagiti lupot na. Tagad-adal kan naging ensayo. Aya, apay ngay nga agin insayaw. Para iti Olympics. Kas iti inararapap ni Amo Claudia, papanan ko mati anak na. Jak amono'y narapaap na. Ngam sapay kumaa, tagbaligi ti anak ko. Katno agbaligi, baknang kayo kaday? Saan mo tabak nang? Ngam saan kami unay nga agrigat, taaddan pagpuunan mi abasit. Oh, di agbalin kanto na doon ya. Saan mo't? Kasmo't laang iti sigud Tilaang nagdumaan na sa anak unayan nga agparikot amapan makitangdan nga inaldaw. Kasta kaday. Ala, labsan ka pa nga raw do. Inna ko ni bodega, taada bayar nga umay. Saan mo mutakadwan ni Monica? Di na ka no masangaw, bimak nangan. Anya? Ay, bimak na kayo? Kastati ko nana, saan ka no na makitangdan, taada ka nun kwartada, di na ka nun masangaw. Ay, kita man lang ti taaw. Kasla nakaraman na bakais. Ay, bakit talaga na di Monica? Kunam no kalalaingan. Saan nga tan nga umay ditaw? Saan siguro na? Nasukatan la di kalapaw na. Panagrik na nakadbaknangan. Udno nga tati bagbagam. Ay, mga nunay, nayo naman ay. Uray damagam kan kwa na. Podno ti bagbagak. Promise. Lumabas pa, Monica. Adda ka di matrabaho ita ije bodega. Ay, ada ngamin umay abayar. Urayan nakta umayak man mat nga raod. Ay, kunak man di mo kaya ti makitang databi man kan. Anya kumangay ti ibak nang ko. Kino isumati ko na ni Anita. Ay na, jakla na ka umay idikalman ta naglabaak. Saan ngamin amasangot ti anak ko ti aglaba? Tamakumikom ijay pagadalan. How?
Garaw mga ron niya ni tante kinachismusa na. Nalpasen dagiti papeles mo amapan ija abroad. Agsingsingpot ka ijay, ha? Agbabawi ak sa amapan, mami. Saan amabalin? Tanalpasen dagiti papers mo. Sana bale, tatulungan nakatikabsat ko nga agadal ijay. Saan ka di amay mayat? No saan ka apanawan? Kayat ko nga ipakita akabaulan ka nga ibaon na mapan ijay abroad. Nga uray saan ka nga atleta. Day tala ang ti makagapo, mami. Unaam ni Bernard. Taumadani ka no ti ipapan na iti sabali apagilyan. Nagtulagan mi iti kabsat ko. Asabten na kanto. Ijay airport. Agsagana kan. Into numayan alawas ti ipapantayo iti sabali apagilyan. Nakasagana ak, sir? Tiyempo ti kalgaw ijay. Saan ka namang itugot iti napuskul unay akawes. Isupay nga awitem. Wen, sir? Makadano na ko niti sa bali apagilyan nga awan gastos ko? Dayta ti pagsayaatan na iti may nga atleta. Nalakapay nga iprasis dagiti papeles. Ulitek man yung tagyaman kada kayo, sir. Babayan kada kayo. Matunoy ko dagiti rapap ko. Babayan iti kinaatleta. Wen, ala, agsagana ka nga ruden, Bernard. Amo, adamad gayam ijay abroad ni Mario. When, imun una ngam ni Bernard. Ngam apay akasla saan ka anaragsak, amaw. Damo na ngamin ama isina iti danak. Makarignak mo ten iti iliw. Ay, sapay day ta iliw ka no, ti kabadyan amarik na ti tao. Awan agas amagatang para iti day ta. Wen nga rod, agmay-may saak ijay balay. Di katulong mo ngay, amaw. Diferensya ti katulong iti mismo nga anak. Ay, no kayat mo, amaw. Umayak laangan iti balay mo, takad kaduan ka. Jak kaya ti chismo sa akadwa ijay balay. Ah, Ang mga noan-adda ang maistresak, agkakanat tumanan ti matangtang abmo. Nagpintasan dito Japan, sir? Wen, napintas at talaga ditoy. Duma ije pagilyan tayo. Angin, agore kayo, sir. Apa nga da makita ka magmag na, ket maudi ti babae. Sanda nga agkuyog. Kasta ti ugali ti hapon. Maudi ti babae no iti dalan wenno iti kalsada. Pagpaisugahan ti mabasbasa iti libro. Dayta tinagdumaan tayo kadag iti hapon. Numagna tayo, awan anyaman na, uray umuna ti babae. Angam dito'y kat sana mabalin. Ure ka di saan nga agaam mo, sir? Wen, Bernard, ti babae kat saan na mabalin nga ununaan ti lalaki. Agpaudi da amagna. Saan ka nung agiddan ti swimming kan marathon? Iso ang mabalin mo apakisalipan ti duwa nga ayam. Kasta ka di, sir? Ikagumak ti makagold. Ala, aginana ka. Saan ka nagbambanog? Ipampaminsan munto inton madanon ti kompetisyon. Wen, sir? O may ka, intayo pa siyaran ti pakaangayan ti marathon kan swimming. Wen, sir? Tapno makitak mat. Liklikam ti agnerbiyos. Relax ka lang. Ti panunutam kat ti baligim. Wen, sir? Sapay ko ma, tainton madanon ti kompetisyon. Ket sa anak nga agnerbiyos. apay analiday ka, amaw. Ay, inawagak ti anak ko. Ngem ti kabsat ko tinakasungbat. Apay asan ani Mario ti simmong bat, amaw. Makumikom kano iti girlfriend na kuna ti kabsat ko. Ah, kayat na asawan. Di nakakailiw. Tadya kaayan ayat na ti pangpangruna na. Kaslakastan. Agbabawi ak anang ibaon kan kuana ijay abroad. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamag. Papagayam, di uliwayan denggen, ti paggibusan,
te serye tayo itaalawas a napaulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay.